أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа баха: وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا. Дагадаийтийша юха баха АллахӀо шайна ша делла долу ниӀматаш, оха шуьга аьллачу хенахь баха: ادخلوا الباب. ادخلوا الباب, оха шуьга аьллачу хенахьа, وادخلوا الباب аьлла, سجدا. АллахӀа аьлла хиллера царна Байтул-Макъдиса, оцу Байтул-Макъдис чу гӀо аьлла хиллера АллахӀа цаьрга. Цига чу а гӀойла, цу чохьа, мел АллахӀо бина болу стоьмашех яа мел магийнарг цӀена йолчуннах, дика йолчуннах иза а йоийла аша шайн луъучу меттера аьлла. فكلوا منها حيث شئتم رغدا аьлла. Аша шайн лууш йолчу меттера, шайн лууш йолу дикачу яа мегаш йолу тӀаййибатех мел йолу хӀума, дика мел йолу хӀума яа аьлла, аьлла хиллера цаьрга. Аша йоийла иза رغدا аьлла. Шайна ма-тов, шайна ма-езза йоийла аша, гӀоза юуш. ТӀаккха шаьш цу чу доьлхучу хенахь, وادخلوا الباب سجدا аьлла. ОхьатаьӀӀина гӀолаш цу, оцу чоьхьа довлучу хенахь. ОхьатаьӀӀина долуш, АллахӀан хьастаделла долуш, АллахӀа хьалха охьатаьӀӀина долуш, рукуӀехь долуш чу гӀолаш аьлла. وقولوا حطة, حطة алалаш. Аша алалаш аша чу доьлхучу хенахьа: я АллахӀа, тхуна къинош, тхуна тӀера къинош охьадахахь, къинойх цӀандехьа тхо бохуш, и доӀа деш чу гӀолаш. نغفر لكم خطاياكم, баха АллахӀа. Аса оха шун доӀана ша жоп лур ду шуна, шун къиношна гечдар дийр ду шуна аьлла. وسنزيد المحسنين, дика Ӏамалш еш болу мухьсининаш бац, церан Ӏамал кхин а оха сов йоккхур ю шуна церан Дела, баха АллахӀа. ТӀаккха хӀун дина хила еза жуьгташа? Шайга и де аьлла, шаьш дӀадахийтинчу хенахь. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. Цара шайга де аьлла дерг галдаьккхина, кхечунца хи ца хийцина, кхин болх бира цара. Цара хӀун динера? ОхьатаьӀна, доӀа деш чугӀо аьллачу хенахь цара хӀун динера хиллера? Цара хӀун динера? Букъ тоьхна чудоьлхучу хенахь шаьш. ОхьатаьӀна, тӀехье хьалха а яьккхина чохь бевлла хиллера уьш. АллахӀа шайга аьлла долу, доӀа де аьлла долу, хьиттӀо бохуш долу доӀа де аьлла долу, тхуна къинош, тӀе тхан къинош цӀанде, тхо охьадаха бохуш долу доӀа цара и галдаьккхина хиллера, и дош галдаьккхина цара хӀун аьллера? حبة في شعرة аьлла хиллера цара. Буьртиг, мас тӀехь буьртиг аьлла хиллера цара. И хӀунда аьлла хиллера цара? Кхаьрдаш, АллахӀа ца беш, АллахӀа дина долу амрех ца беш, и боху ду, охьатаьӀна доӀа деш чугӀо боху, ца беш, кураллаш еш, иза дина хиллера цара. ТӀаккха хӀун хилира церан, бекхам хӀун хилира церан? АллахӀа хӀун дира царна? فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء. И зуламхошна АллахӀа царна стигалара Ӏазап доссира ша царна боху. ХӀун бахьана долуш? بما كانوا يفسقون. Цара фискъал лелийна бахьана долуш. Фасикъ вай хӀун эр, цхьа хӀуманна чуьра аравалар ду-кх иза. АллахӀа шарӀе хӀоттийна долу дозанаш чухула уьш арабовлар бахьана долуш. Эр цаьрга даьлла долу фусукъ, фасикъал. АллахӀа дина долу амра, иза цунна хилпало йинера цара. Иза кхочуш ца динера цара, дохийнера цара. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа, дагадоуьйтийша, وإذ استسقى موسى لقومه, аша дагадоуьйтийша АллахӀа шена делла долу ниӀматаш. Муса-пайхамар вацара шен къоман АллахӀе доӀа деш. Цуьнан къам хьагделлачу хенахь, уьш шу тиладелла, 50 шарахь, 40 шарахь шу АллахӀа тиладина шу лелаш долчу хенахь, эрна арахьло шу лелочу хенахь хьагделча, шайга бала беача, Муса-пайхамаре доӀа де аша ца, Муса-пайхамар шуна доӀа дан ца волавеллера аша дехар дина. Муса-пайхамарца АллахӀе хьаставелла доӀа дина хиллера, иза дагадоуьйтийша шайна боху. АллахӀа, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Муса-пайхамар шуна догӀа дехначу хенахь, АллахӀа цуьнга аьлла хиллера, хьайгара Ӏаса тӀулгах толахь аьлла. Цо тоьхначу хенахь, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Цо тӀулгах тоьхча, 12 шовда хьаладелира цу чуьра. 12 шовда хьаделира, оцу хӀора шовда чуьра хи а деара, хӀунда аьлча 12 тайпа хиллера цунна цигахь, хӀора тайпана цхьацца шовда даьккхира АллахӀа цаьрга, вовшах уьш къийсалур боцуш, царна юккъехь довнаш дийр доцуш. ТӀаккха, قد علم كل أناس مشربهم. ТӀаккха АллахӀа хӀора оцу тайпана шайн хи молу меттиг, шайна хьакъастийна йолу хи молу меттиг билгалъяьккхира боху цара. Цул тӀаьхьа АллахӀа аьлла хиллера: كلوا واشربوا من رزق الله. ТӀаккха АллахӀа ша ала ца элира боху шуьга: яа а яа шайна, мала а мала шайна, АллахӀа шайн рицкъ деллачуьнгара, шайн деллачу рицкъанах яа а яа, кхета а кхета, мала а мала аьлла. АллахӀа аша цхьа а къа а ца хьоьгуш, АллахӀа ша шуна тӀедалийна долу рицкъ дац, аша цхьа а болх бина а боцуш вала, иза цунах мала а мала, яа а яа аьлла, охьаховшийна хилла-кх уьш. Юха АллахӀа аьлла хилла цаьрга: ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Оцу латта тӀехь ма лелалаш, бохамаш баржош, боьхалла яржош ма лелалаш оцу латта тӀехь, амр а дина. ТӀаккха боху: وإذ قلتم, юха а боху АллахӀа, дагадоуьйтийша боху шайна. Аша хӀун динера? وإذ قلتم, АллахӀа шайна оццул ниӀматаш делча, оцу ниӀматашна керстанал дина, шукар ца дина боху маьӀна ду цуьнан. АллахӀа шайна доссийна йолу яам, цунна и кӀорда а йина, стигала охьадуссуш долу и манни, салва, ман боху, мерза молуш долу, мозах тера долуш, иза мерза маларий, тӀаккха юха и салва олуш долу жига хьозарчий шайна деллачул тӀаьхьа, и шадерг цунна кӀорда дина, и даа аша хӀун аьлла хиллера, аша аьлла хиллера: وإذ قلتم يا موسى, аша аьлла, дагадоуьйтийша аша аьлларг: يا موسى, хӀай Муса, لن نصبر على طعام واحد. Оцу цхьана яам тӀехь дан собар дац тхан, кӀордийна тхуна яам аьлла. Аьлла хиллера аша. Хийцалуш йоцу, массо а хенахь цхьатерра охьадуьйш, стигала охьайуьйш яам кӀордийна шена. «فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض». АллахӀе доӀа дехьа, оцу лаьттара хьалайолуш ерг ло тхуна аьлла. Лаьттара хьалайолуш йолу иза, хьалайолуш йолчунах ло шена аьлла, АллахӀе доӀа де элира аша. ХӀун яра царна хьалайолуш? «من بقلها», хьалайолуш йолу злакаш эр ду-кх вай, траваш, бецаш тайп-тайпана йолу. «وقثائها». Къисса, иза хьалайолуш йолу, къисса вуй, нерсах тера йолуш, хьалайолуш йолу хӀума ю. Иза а е шена. «وفومها», буьртигаш де шена тайп-тайпана, хуьлийла уьш, хьаьжкӀа хуьлийла иза, ва кӀа хуьлийла, мукх хуьлийла иза. Царах масала фум олу. Уьш буьртигаш хьаладовлийта шена. «وعدسها وبصلها», Ӏадас е шена, хох бе шена, басал хох бе шена бохуша, и хӀуманаш еза баха дуьйладелира шу. АллахӀе доӀа де аьлла Мусага кхайкхара аша. ТӀаккха Муса цецваьлла цара аьллачунах: «قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير», аьлла. Аша муха хуьйцу, вон дерг дикачунца муха хуьйцу аша аьлла. Цецваьлла хиллера Муса, иштта жоп делла хиллера цаьрга, хаттар делла хиллера. Иза дикагӀа яцара аша юуш йолу кийча йолу яам, дикагӀа яцара шуна, бохург ду цуьнан иза. ТӀаккха аша цхьа а къахьоьгуш доцуш долу стигала, цхьа а шуна бала хуьлуш боцуш долу яам муха хуьйцур аша аьлла. ТӀаккха АллахӀа цаьрга: «اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم». ТӀаккха Мусас, АллахӀа вахьйи дина Мусага дӀаала аьлла, Мусас аьлла хиллера: «Оцу латтера охьадисса», аьлла. Миср, муьлхха а ярта охьадисса шу, кху латтера охьадисси, муьлхха а ярта ву шу, юрт ву шу, тӀаккха цигахь карор ю шуна, аша мел йоьхуш ерг. Цигахь йолу керташкахь, бешашкахь, цигахь базаршкахь шайна лохур ю аша аьлла, болх бахь, болх бийр бу аша, эцахь оьцур ю аша боху маьӀна ду цуьнан. «فإن لكم ما سألتم», аша мел доьхург цигахь долуш ду шуна аьлла. ТӀаккха: «وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله». АллахӀа царна тӀе сийсазалла тесира царна. Къоьлла тесира ша царна тӀе. АллахӀе оьгӀаз хилар, АллахӀ шайна оьгӀаз хиларе бирзира уьш. ХӀун бахьана дара иза? Шайн дегӀан лаамаш уьш тӀаьхьа а бойла. АллахӀа царна хаьржина долчунах уьш юхакхетар бахьана, букъ берзабар цара бахьана долуш. ТӀаккха АллахӀа цаьрца массо а хир йолуш сийсазаллий, къоьллий, балий тӀетесира царна, АллахӀ царна оьгӀаз хилар, оьгӀаз хилар, оьгӀаз вахара царна. «ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق». ХӀунда дира цара ша боху АллахӀа? Уьш АллахӀан дин тӀера дӀаберзар бахьана долуш. АллахӀан аяташца куфр, керстаналла цара дар бахьана долуш. Цара зуламца уьш пайхамарш, шайн бахкийтина пайхамарш цара байина бахьана долуш. И шадолу хӀума бахьана долуш, и шадерг, «ذلك بما عصوا وكانوا». И шадерг хӀун бахьана дара? АллахӀан уьш Ӏеса а хилла, АллахӀа хӀоттийна долу шайна дозанала уьш дехьабовлар бахьана долуш хилла дара царна и шадолу хӀума. ТӀаккха Ӏеламнаха оха пайданаш, цхьацца пайданаш хьахийна, оха аятех лаьцна. Пайданаш шортта бара, цхьаццаберш хьахийбийр бу вай. Ша верг АллахӀа доссийна долу аят, пайхамарас дийцина долу хьадис, нусус, шариӀатехь долу тексташ, уьш царна тӀехь ловза волавелларг милла а валахь, иза жуьгташех тера ву шуна. Цуьнан болх жуьгташийн болхах тера бу шуна. Иза АллахӀа шена бекхам хир бу аьллачарна юкъа вогӀуш ву хьуна. Кхерам тесначарна кӀелвогӀуш ву хьуна иза боху. ШолгӀаниг, АллахӀа мел чӀогӀа лерам бина хиллера, мел чӀогӀа къинхетам бина хиллера жуьгташех. Цаьрца дуьхьал хӀун дина хиллера? Мел ирча ду церан АллахӀна муьтӀахь хилар. Цара АллахӀна делла ниӀматашна мел чӀогӀа керстаналла деш хиллера, мел чӀогӀа дуьхьал бовлуш хиллера уьш АллахӀан динан, оццул шайца АллахӀа къинхетам бинчехь. АллахӀан динех чӀогӀа букъ тоьхна хиллера цаьрца, АллахӀан шарӀехь, динехь. КхозлагӀа верг, хьуна ахь хьаьрчаш долу къинош, цара хьо бахьаш долу гӀо баланех бу хьуна, ахь хьаьрчаш долу къинош, АллахӀа тоьхна долу дозанашех хьо ахь уьш хедадарий, стагана цо хӀун бала бахьа аьлча, цу стагана сийсазаллехь, цунна сийсаз хуьлу, сийсазалла тӀе яхь цо цунна. ТӀаккха АллахӀе мостагӀий, АллахӀа шен мостагӀалла тӀе тосу цунна. И бахьана долуш. Ша хӀиттина дозанаш тӀехвала лур лерча, Ӏеса лур лерча. وآخر دعوانا أن الحمد لله. رب العالمين.